Cristina, xe un'ora e meza. Tuta la merce non ha messo davanti niente, e ha messo di pancia a Johnson e si è ribaltà tre, quatro bancai. Ho rifatto tutto da novo. E anche Bolton da drio si ha, perché davanti era Johnson di pancia, no di punta magari. E Bolton pesante in dopia da drio di loro. E quando sono arrivato al Lidl, ho messo le mani in capei. Alle 6 sono al Lidl, guarda, xe 8 e meza. Adesso esco fuori. 2 ore e meza a rifare tutto. Io ho chiesto una capra di qui per alzare, a recuperarli, quella che ho potuto recuperare, è tutto ribaltato, Dio cane. Non è possibile, dai. Una roba del genere, guarda che se era uno, non dico altri, Dio cane, ti portava a casa, vi portava a casa tutto. E io ho consegnato tutto senza riserva, Dio cane. Dai, Cristina, sono tutto assudato, mi so cambià la maglietta adesso. Dio cane, non è possibile. Ismail, marocchini, Dio cane, che non capisce, ieri ha cavalcato il coccodrillo, oggi carica i camion. Dio porco. Ismail de merda, che cazzo xe quela putana sua mare che amazo stasera vengo a casa, Dio cane. Ciao, Dio porco, Cristina. Vita de merda questa, cara.